Jedne stycyl. Zemia rodny, peszny kaszepści kraju, łed Gduńska tu, jaż do Rostoci bru. Toże w radiu, a jeś bardziej toże w telewizji mógł od zaczątku lat związasuntych gadać open po kasiepsku, było jak futer dla zmarachłewuni w ledowi Polsce kasiepści desie. Kto przed tym ciął kasiepści w banie, w autobusu, na szasy w Gdynie albo we Gduńsku? Kły tam wsiądze so godało z Wesoka, a w Kłescele to doch było wiedzieć, że Pan Bóg po kasiepsku nie rozmieje. A teraz oni pokazywali msze święty w tym telewizjowym kasiepścim magazynie Snyżo Zemia. Ko jedna nasza zemia Snyżo, godele ledze po obezdrzenim z drzylnika w niedziela rano. Nie ma so czego sromac. Szefową Snyży Zemi była Izabela Trojanowska, gazetniczka od 40 lat. Ona chutko ziela, była jej wsiądze full, wsiadko brakowała wiedzieć, w jedno wsadzać swój punkt. Lubiła mieć przesemlo dech, żeby ich uciec, ale decht nie był spłeto. Me dwale i dymp do codniowe roboty. Gonila nas ciasa od rana do nocy po całych kasiabach jak dala nie przód robota, a ci so łeb robita, tej pójdzie ta na ucecha. Było w tym coś nadzwyczajne? Komu że nie? Leno kto gdy, że Trojanowski była nadzwyczajny? Wymagala od dredzich, a od setyś. Taci są kasiebi, robocy. A że Trojanowski nie była kasiebką? Z krwi gnyta ona nie była. Zuto swiunda to ona miała. Nawet kawik się jak nie jeden rodzony. W TVG gust na przemiar był so zapisani scenarnika telewizjowi Łódźbe kasiepścigłe Janzeka, a Amandus nowicy jechał z ekipą. Kamerzystą, zwankłewca, a szofyrą. Nagrywać na przemiar Jastrowi zweci do świątecznej programy. Tak lotele midzę telewizją, radia, a bełtowim codniownika. Tu wspomogele Ludwich, a tamze smark w gazyce brekłewą płemłece. A jeś poezja debiutujący drechne nut było wedać, kasetę audio z wica mano lepszych na kasiebach Gytkorzów, piersi kasiepści kłemik z żdył na smara, a za rygą żdała łestatno korekta kasiepści Biblei Ksandza Grecie. Łedryna do noce było co do robłete. Oni so smiele, że niemdu miele czasu łymrzec. Jo, a tynga ju nie wychydala. Nywikszy tyciel był z kolportaża. W jedną niedzielę w Księżycu redaktorze rozjeździale so każdy winą starna stojele po mściku Kłescela. Ciasa wzunto jakiś krum, ciasa w Mirachłewści gospodzie so wici roześlo. 1,5 roku siglo, żeby w ledzach piszących po kasiapsku, a było to cile 10 sztek, zasyc nie zgara do pisanku z 1974 roku, który był zrechtowany tak, żeby poelści cietinc mógł so radzeć z czytaniem po kasiapsku bez ucieniły so kasiabiznę. Podczas tyndzi piszący zaczyna gadać głosno, że ta grafiu oficjalno bydowiny nie oddywy kasiapściła języka. Nygłosni belo medze szkolnyma. Ci dzynka nowym prawu mogli uciec kasiapściła w szkole, a nie mieli nyrzędów do tełe. Klara Meller co pierwszy na Głerecznicę wprowadza 1 godzinę w tydzień kasiepściłe, zaczyna wprowadzać swoje gwysny w skoze pisanku. Na dredzim kasiepścim kongresu, jacie miul bec we gwizra dla zajających w kasiebiznie, karno tyndzi, w Lecówce, to je w kongresowym biuletynie postawilo sprawa jasno. Fundamenta juwerno te kasiebów je kasiepści język. Jełe łechruna i rozwój je na pierwszym mylu w każdym dziejaniem. Tej robile płekrok łetroce z Rzesińców w rozwiju języka, gdzie nowoźniejsza była zmiana pisanku. Tu głyst lubił bec alfą a omegą. Kłe rzekbech to, że to był naprzód bluz sztudyra politechnici, a tej młody inżyniera łed drogów a młestów. No lepsze osołekę zała metoda dokłenunych dokazów. Kasiepści wedowizne wedowały co rostowicy książków po kasiepsku, a do korekte rociele głysta. Płelemici, udokazniwani żełet stowiani głeśtryśków dzecom so ręce we krampią, prasowi sztryjde, to wsiedkłe był ją mozdrech po zjadłym pełnim. Ku reszce tej doszło w 1996 roku do graficznego kompromisu. Do rozkłescyżani ustalenku baro dobro była gazeta Na Nordze pismiono kasiepści zemie.
I wedywca Karol Kilwater zrobił gusta i przydnym redaktora, tej to już szło. Jo, muszę powiedzieć, że sprawa samego statusu kasiepskiego języka, a przy tym jego chronieniu i rozwoju dla wiele dzejżów była tak ważna, że nie chcę scenziewać, jak so ima wydawało ledzom, na przemiór iść z problemem przeciecu kasiebów, albo upropcenianie się do Poluchów czy Niemców. Później, jeśli tery, gadale. A nawet często rozeznywno pomijale na sprawę. Może też bez to, że pomalinku i w niejednych przegesł rewolucjowy łedzin z początku 90. lat 20. stulatu. Nie felało bene kasiepści reśnote procemników etnocentryczni polityci, jak nazywa ledzejani młodych. Musi je wstrzemać ten wiatr z nordę, ten sztorem, co chce wsiedkłe zwrócec. Godale głośno story, co miele strach, że no wsiedkłe za flot sodzeje, a łuprocemni innych do kasiebów. Łeni miele już swój czas, jak wesno robi lecole młegle, żeby idź w przód z kasiebiznu, jak chcą poeta. Ciąd wiacim przeszło tima story madzejac, a ziac, to były krechy czasy. Niblus ruchna, mięso czy cecier, ale nawet kamesla była tej rechłe wuno. Ima suno leżało uwoziani za to, co dobele, jak wesno beje miele, ciejbe nie trzymele dbe, że no wiksią wyrtno tą je równomyslność, a nie chcele na skrum dostać kłeźdigłech, to samo, co insi głe udbuny. W siatce wedle tego sami głe młedła, kłeźdy kasieba je płelocha. Kowadis Kasubia. Pitał so Piotr Semia, poeta, ideologa storych na jednym z zędzeniów reśnota. Nima nama trzeba żudnej kasiepści redejnte. Me wime kim me jesme, edze je nasz mol. A łen je tu, ze płelsko przezyrosa w łedach bołtu. Chcemy tłeżyc jedną płemerską spłelezna z derżenia kasiabizne, jak no odzyla łeglowo płelsi narodnej kulturę. Łebcia z pauzę, Semia kurzył cygara, a płepił młecną kawa, tak peżna smuga rozgoduny głalectwa. Amandus miał hand z nim płekorbic. Nie pchał so jednakły na łelny stółk przy stole, przejacim Semia sedzu. Wasta redaktorze, wasta Amandusu, płejce, sadnijce so. Semia wecygnął do Amandusa grust z trzymuną cygarą, a wcesnął mu jawranka. Kłynuśk był je łydcanty. Wzuł ze stołu szplytci, a płedł Amandusowi łedzin. Lun zwiniony z kubańści tobaci dostał taką hec, że twarz letkłe schłewuny głę w nurce dejolodzi rozjasniła so w jednym momencie. Amandus łyzdrzył w niej głębłeci spłekuj. To nie była ta istno twarz sprzed sztutu, która na chłodno esceska dowała łestrzyga przed nordowym wiatra. To dawał Amandusowi śmiałość, a ciejle wepłyscył z gambę dym, rzekł słowa ma wierzte. Płemion ląścich czasów, deadesow całe dziwy. Jest w młece starków, których jest nieznyl, a nie uzdrzyś. Płemion czasów. Weznajece poezja mojego ulubionego poety Jana Zbrzece. Jo, leno nie mógł zrozumieć, że ktoś, kto lubi tak głębok zazerać w naszą prześlota, tak lechą sztulteje przydnota. Łedrzek na słowa ma innej wieście Zbrzece. Tidekam na sercu brzada. Zdrzyjcie cenę kamę. Rozwijający kultura kasiebów musimy iść we brudnym szlacha, ja ci nama wskazuję na bety doświadczenie, ja kierować so dbą, że nie wystawiający lepa przeziejemy iść 50 lat jak na języku wykarno. Ale musimy też kultura cienić ze świątą kasiebści narodny jednotę, bydować dłejzna do tej pierwszej stegne w łopiarcym łe apartnosce. Z płelską czy bez płelści? Jo, przeprysza ja, ale ci wezrza nagle pasłe? To ja was przeproszę ja. Ale parola kasiepsi narodnej jedno te do blustroskę nic gwicy. Nowomudno, juwernota, łebremiwo, nowzojne przemikani, dofulowiwani za rozmaitych ortów kulturowej, a nawet politycznej przynależnoty. Jo, weźcie to paradno ujene. Zgłeda, dofulowywani są. Leteło prawie nie ma. Jezu to częste ześlachływanie kasiepści kulturę w płelści łebeciajnoce. Etomdze tak wezże pokątka kasiebi so nie ustrąbią wedle peluchów, to znaczy pokątka nie będą z peluchami równeme. Ty wami gydaja, że z płelską w Płelsce, bo menią jesme tak istno jak płeli się nią są. Jak no obywatele kasiepści narodnosce łestywyme derch w nieustywny rozmówie z peluchami a insima narodami, jacich no państwo je.
Jest wykwes, że to coś się zmieni, że nie skończy się jak w pierwszym przetrówku językowego karna wymiarcym? To je wiedzieć, że łed obecym taciech zgrywów, łekrum ich brakwewnosce, rozemnosce, rozsądzywy nytera argumentów w przedstawianiu istnoty. Tej wsiadko za naligę łed samych kasiabów. No jo, a co dali? Widzę u to, że zweskujemy wicy argumentów. Choćby ci chcemy odpowiedzieć na proste pytanie, to co uciec kasiapściła. To je ta recepta na pewno ta kasiabów? Nakłe chcemy dać ledzą welnota. Niech wybierają między becym a za becym. Nic wici, lusteli, albo jaśteli. Między becym a za becym. Między becym a za becym. Złeniło w głowie dejolodzi. Semia wstył, a siedł. Zanim lełesta dyczka demu z cygarę, co ja Amandus długo jeś widzu, jak soroiła midze ledzama a zachama, żeby kureśce łepłecuśkły dyńc do przełetemkły łekna, a weropic w przezyrnym nordowim lewce.